Lungdam bawl hong dawnsak. Tun zong December kha 25, tuni ni bang zai ta, 21 mate. Hih ni li sungah tampi takin hong nusia lai ding hi. Tuni tang mahmah ciang zong, zing ciang zong hong nusia zong honkhat om lai ding hi. Kigen thei lo hi. Leitungah nang le kei Topan cidamna hong piak pen manpha mahmah a, bangmah a kiteh thei lo cidamna le Pasian hong itna hi cin a masa-in a pulak hi hangin ah, Isaiah a lian 9 a neu 6 panin ah, 6 hong sim ning ei. Bang hang hiam na cih uh leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama ii liangko tungah ukna om ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Simkhiat Topa kammal, Topan thupha hong piaksak ta hen. Ama liangko tungah ukna a cih pen khuasung na vah takte palik khawng mu di ve cin, galkap khawng a liangko tungah bang om hiam? San thum maw, san nih maw, aksi maw, aksi thum maw, aksi nih maw ci om hi. Tua pen ama i za hin ama i ukzawhna a sen hi. San thum ten tua zah ciang uk thei in, aksi khat ten a tua zah ciang uk thei a, aksi li bel om kei in ah, aksi thum ten tua zah ciang uk thei hi cih pen amah bangin tua hong suak ding tu laitakah i muak naungek, i muak ding naungek pen Topa Jesu pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi ahih manin hih pa pen tuni-in ah a muak ding a ready taka tuni-in ah hong kikhawm a tanote Topa in milkim khat ciat thupha hong pia ta hen. Nupite i manphatna cih hun tomno ken bel sau vei hong zang kei ning, tomno khat kikum ding hi hang. Hih sung tengah nu i cih i manphatna pen nakpi takin manpha hi. Nute maw, ko, nute ni mah, nute hun ahih man hong phat hi keng in ah. A zenzen in ko pasalte pen kipasalsakin ka cih khat uh tawh a ta kai ve aw. Naupangte khong thu a man kei leh thu mang ve, hong sat ding kai ve i cih leh kisat suk ziau. Tuate a khuanung a bang piang cih en ngaihsun nawn lo. Papite i lungsim hi. I cih dan a gamta ziah, giap leh a kideih hi. A hiang nupite in hong sat ve ning aw na cih zawh tam veipi khit teh kisat, sat ngam pan hi uh teh. Tua khit takteh bangzah tan sia in bangzah tan gamtat sia phial mah ta leh, pate na hih pa peuhmah pen ci giap lel in, a hiang nute in pen na itna uh bei thei mahmah lo hi na tate uh. Hoih pen hi ta leh, pil pen hi ta leh, hau pen in, siam pen, sia pen ta leh, nute in ah tate nong itna uh pen nakpi takin man nei hi. Ka pianna ka nu a dam lai in ah, ka zi neih ma bang, ka gen theih om mah bangin ah, nitak vak va ciah leng ka nu, ka pa i mun e nak sia ziahziah lele. A hiang ka nu in ka khe ging a zak mateng amah na ihmu lo hi. A thopuan kawm pan hong en kikekin, "Khai no, nang ciah maw?" hong cin. Hong ci ngei, "Nu, nang ihmu nai lo maw?" ci. "Tun ihmu ni ngei," hong ci. Ka ci hak leh a ihmu hak hi ka pianna ka nu pen. Tua zah dongin i nute in hong it hi. A pau pau hang i nute, i pate kana, i pate kana, i pate in hong it mahmah napi in, ei hang i nute kana hong it om tuan lo hi. Kei i muhna ci ni maw. Kei zong tu ci dih hing, kei sangin ah ka zi in ka tate it zaw dih. Ei hang ken zong ka a it lo hi tuan lo hi. Tua ciang nute i manphatna, tua ciang nute in ah nong itnate uh bangzah dong a lian hiam cih pen la i phuah, i phuah zel mah bangin, bang ei a. Hih zah dong a nupite i manphatna cih pen zong zong a kigen zo lo ci mai ni. A khum dan gen na vet om vet lo hi. A sia penin, ahih kei leh a hoih lo penin, a poi penin i om zong i nute in cikmah hong taisan ngei lo. I pate khawi le zi dang neihsan ziau dih. Pate pen hoih mahmah napi in a hiang amau pian mahmah hi pa, pasalte pen. Ka cihnopna bang hiam cih leh pasalte hoih lo ka cihna kei, nute i na itna uh a hang pen no hong pai in na nun khum uh tawh ci ni ei. Na sisan uh tawh hong vak khia to a, nawizu i cih pen a kan hang sisan hi ei. Sisan pan hang paikhia nawizu hi. Tua ahih manin nute na tate uh na nawi pan a na nong vak to uh ahih manin tate na nute hong it kik thei het lo hi ung. Ahi hang no nute nong itna uh lian mahmah hi. Na mitkha uh na seihkui in na en leu cin. Gentehna bangin nu le pa a dam nawn lo zong om, na neu tung ua kipan hong sihsan om dih. Ahi hang ta neih nang maw le na tate uh no bang ciang a it cih tel leu cin. Na nun tua zah nih a hong it hi. A lamdandan maw? En i nu it mahmah i kisak hang en i nute itna it kik zo lo hi hang ei. Tua mah bangin en i tate it mahmah in i tate in ei itna zong it kik zo tuan lo hi. A i ci suksuk, a pai suksuk hi ei. Khatvei Mikangte tawh ka kiho vua leh, no Asian culture pen nakpi takin hoih, Asian te in traditional culture cihna, tua pen nakpi takin hoih sa ing ci. Bang hang cih leh, bang hang hoih na sa niam ka cih leh, Asian gamah ka na vak hi na. Cin, hong gen takte Japan te khong, Korea te khong i ngeina maw, thupi sa ing ci. Tua leh no e hong ci, hong dong. Ko pen ka ta upa pen pente un, pawlkhat ten ta naupang pen zong hi na. A iang ko innkuan bang ta upa pen pente na, pasal a ta i neih pen, ta pasal a u pente na inn lua hi. Tua pen inn lua ahih manin nu le pa sih dong vak hi. A iang no hi lai sa USA ten pen, te ka cih nak vua leh senior care ah maw, senior care ah lawn suk ziau hi uh teh, phupua zeih ta lawn suk ziau in galet ziau hi uh teh. Ko i ngeina, ko i culture pen tua dan hi peuhmah lo hi. Ka cih leh, USA pen tua kisam lian. No, ko American te zong tua no culture hoih sa ung ci e amau zong maw. Tua ciang nute i cih pen a diakdiakin ei, a diakdiak ei Zomite i ki-itnate khauh pai ngiat. I tate, a iang tuhun takte bel ahih leh tapa nei vet lo khong, numei bekbek a nei khong hon khat am hang, i makte pen ei a dingah i tapa mang suak kikin, tanu pil khat i neih nak leh hong vak zo lo veve leuleu lel uh hi. A vak zo mahmah om uh hi cih hong gen nuam hi. Tua ahih manin ah i tate pen it huai in, nute itna pen cikmah hun in ah a bei thei ngei lo. Guai, i gim khong maw namtui het lo, i upa semsem le i gim nangawn kilamdang hi. I naupang lai-a teenager i hih sunga i gim le kum 20, kum 18 panin ah kum 30 kikal a i gim le kum 30 pan kum 40 kikal na gim uh leh kum 40 pan kum 50, kum 50 pan kum 60 na si na sa mahmah uh. I kikhem nop hang i vun nangawn zong a kikhem thei nawn lo. Bang ci leh ni tum kuan tai mawk ciang i vun nangawn in zong a chiat hong piah tai. Tua cianga ko nupite i manphatna i cih pen neu tua kipan nong vak to, nong kep to hin. I cih hang nangawn no na lungkham, i paten khua phawk lo, i nuten khua phawk uh hi. Tua pen nute itna pen nakpi takin manpha hi cih. Tua pen thu masa ci ni ei. Ina nakpi takin hoihsa ing. A iang Lai Siangtho sungah thupi ka sak lak panin ah a thupi veve nupite i nuntakna. Lot i zi. Lot i zi pen aman thu bangmah na ngaihsun lo loin Pasian kammal cih zong ngaihsun khol lo hi. A iang a pasal in Pasian thu um ahih manin a pasal nung a zuizui hi a. A pasal in ah a cih bangbang hangin, a cih, a pasal khut sung om sung teng a cih bangbangin gamta a. A hiang taikhak hun, lau hun, gilkial hun, an nek hun, dah hun, kah hun le gensiat, cilphih, suih, tup hun a tun takteh a zi in a pasal thu hong mang zo nawn lo hi. Pasal numei a gen nuam kei a, pasalte zong tua bang dan mah hi hang. Numite zong tua bang dan mah hi. Tua ahih manin kua hih bang hun a bang mu kha ka hiam cih leh Lot i zi ka muh takteh hih bang nu a nei kha, hih bang zi i neih kha, a nei kha mi khat pen nakpi takin leitung hamsiat huai sa ing. Vantung mite na gam uh kong, na khua uh kong hal ding uh hi ci, a cih khit takteh a muh tangun vantung mite nih va tungsuk uh hi. Ahi zongin vantung mite in kaikhia in a gam vuah Lotte tenna mun Sodom le Gomorrah pen kat le meikuang i cih bang ke ziahziah in tu dong ciang a vui a kangvu nangawn Israel gamah a en a min a va siksik lai uh hi, a zuau hi peuhmah lo hi. Tua pen hong taikhak takteh a tungin a pasal thu mang mah hi ven. A tungin a tate tawh kikhawl thei mah hi ven. A tungin Pasian zong a zahtak mah i saksak hi ven. Rapture hong tun taktak takteh vantung a tung lo ding hon khat kiom thei hi. A tungin biakinn paipai sam mah hi ve hang, thu ngenngen mah hi ve hang. A iang a hun taktak hong tun takteh vantung i len loh khak ding lau mahmah hi ngei. Min zong pahtawi in, mi i pahtawina mah kingai thupi hong kici tek mah napi in, A hiang rapture hong tun taktak teh, kal le meikuang hong zuk tak teh, Lot zi in oi bang a ci nam cin, na nung na hei ngeingei vua leh cikhuam na suak ding uh hi cin, Lot zi bek Pasian a gen hi lo hi. Lot ta tawh, Lot ta tegel tawh, Lot i ta teng tawh, ta tegel tawh a Lot zong hi pah hi. A zi zong hi pah hi. A kigen lakah a zi in ah Pasian kammal na nungkik khak vua leh, na nungkik hi lo, na nungkihei khak vua leh cikhuam, a nungkik peuhpeuh cikhuam na suak ding uh hi a cih tak teh, Lot zi in tua aman hong thudon lo hi. Pasian kammal hong thudon loh khak tak teh, a nung lehlam hong hei khak tak teh, cikhuam suakin tulai-ah hong keucip hi. Aman Pasian kammal hong zui lo kha hi. Etteh huai ka sak het loh thu Lai Siangtho sungah Lot zi hi. Tuni-in nupite ni a hiang nupite hong gen nuam ka hi kei a, papite zong hi hang. Kei a kipan papite, ei zong nupite. Pasian sungah lungdam mahmah hang. Pasian sungah nungta mahmah hang. Topa ading zong piakhia zong kampau zong thu gen mah hi hang. A hiang a hun hong tung taktakin vantung pan rapture kal le meikuang, ai kong Jesu Khazih gumpa honpa hong pai takpi leh nang a nungkik le na nunglam a nga a, hi takpi mah diam ka upna a ci nuntakna i hih khak leh cikhuam suak ai kei hell khuk sung i tun ding tuni-in lau hing. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. A nihna ah thupi ka sak mahmah, numei kizuak hi lel napi in Rahab. A sumzonna pen kizuak hi. A sumzonna pen makeup a mit, a makeup nuh in ah, a mit aw, ha. Makeup a biang a mai a nuh in. Fashion hoih lo mahmah, a hoih pen a kizem a. A vakvak nu a kisumzonna pen min zong a kongbiang nangawn a tot nuam lo. Bang ci leh numei kizuakte kongbiang nangawn kuaman a tawn nuam lo. Mi neu et mahmah hi napi in, aman khua sungah a vah nangawn ciang, hua Rahab hi lo maw, na vengnu hi lo maw, kei hua nu suzuaknu hi lo maw, numei kizuaknu hi lo maw ci-a mi kawkkawk hi kha ding hi. Ahi zongin aman kua zi na do kha hiam cih leh Pasian mi ahi Israel-te a gam a leitang uh tavuan a la zo ding, a bau ah a kia nuntak sung khempeuh tavuan a la zo dingte aman zi na na do mawk hi. I biak Topa in a minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tuni-in Jesu Khazih gumpa honpa i san taktak le i lampi i dianpih le Topa sungah i nuntakna taktak pen a man le a man loh tuni-in sitphat hun lua ta sa ing. Rapture gen nai kei ni, huihpi nung tornado-te gen nai kei ni, cancer mahmah in zong sim ziahziah ta hi. I mipih sungah Covid in hong sim hi. TB natna in hong sim hi, lutang natna in hong sim hi, zu in hong sim hi, khamtheih guihte in hong sim in, i khangno tuailaite si ziahziah ta hi hang. Na zi in do khak pen nang tavuan hong la ding mah, na lungtang sungah tuni a hong suak ding Jesu takpi mah a zi in do kha na hiam? Halleluiah. I biak Topa in a minthanna le pahtawina ngah ta hen. Kisitphat huai ka sak mahmah thu hi ta hi. Khuapihte khat, party khat a gei, khua pai in ah, lawmte khat party khat a khua pai in, tua party-te pen deih lo mahmah in, a muh le a noset le lungdam luai ciangah teih min tukin si vel mawk ahi ve. Pasian thu khong tawh si le na khamphat ding hi ven. Tua zah nangawn a i seihhuansate tungah seih i lungsim khempeuh pia thei hi hang ei, a gen nuam hi hang ei. Papi khawng bang pen, papi la pawlkhat bang pen, nungak khawngin a et zong a en hi vet lo, a paam khua tut pen nui hiauhiau kinken pawk e, pasal pawlkhat. A tua numei zong a gai uh saih zong hi peuhmah lo. Na nui hiauhiau kinken e. Kuamah i thupi sim ding zong ahi lo. Tua a melhoihna i muh nanga kinui hiuhiau pong e pasal pawlkhat pen. A hiang khat lamah gen ni ci leng, Pasian in hoih sa a bawlte pen hoih i sakpih pen Topa thupha ci lel ni maw? Pasian zia zong hi ci-in ah a hoih lamah laksak ni na. Tua ciangah Ahab nuntakna ka ngaih takteh, mi kamsia penpen le mi zawng penpen, pilna nei lo, siamna nei lo, degree nei lo, a hih theih penpen ama tung pana a van zuak a sipuai numei kizuak tawh, mite in a neu et penpen pen Jericho kulhpi hong kisim takteh amau innkuan suahtakna Topa in pia mawk hi ei. Aman zi in na do kha hi, aman Jesu a sungah suaksak hi. A man Jesu ahi tuni hong suak ding pen Ahab in a inn sung uah na na suaksak, a nuntakna sungah a suaksak mah bangin, tunin nang le kei tunin a thakin Jesu tunin a suaksak dingin Topa min kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A thumna le a tawpna, Mary. Mary pen nakpi takin thupi inah, Mary pen hoih lua mahmah ahih maninah, a min hoih lua mahmah ahih manin Jesu suak mawk ahih cianga Mary min nei bekbek leitungah a million banga om ci zen ahi ve hih. Africa taih khawng, hih Europe lam khawnga Mary cih khawng, Maria cih khawng, Me cih khawng tampi tak. Bang hiam cih leh amah Jesu suak mawk hi ve. Pasal nangawn tapin Maria, Maria nangawn a lau hi mang e. Mari mi khawng om lai, Mary mi khawng om lai. Tua pen Mang lai lo, Spanish lai cianga Mary mi khawng i cih khak le bel kiteng ni cihna in Mangpau a maw. You marry me a cih leh, no, no. Tua pen Mangpau lo in Spanish pau hi. I min hi maw. Tua zah donga mi min neinu pen Israel mite in amau Zomite tawh kibang ka sak mahmah na nam thum hong gen ning ei. Khatna zuthawl kipia uh hi. Zuthawl a piak mah amau lumkhawm lo. Lumkhawm cih tak ciah lupna tungah khatvei lumkhawm hi lo. Lamkal ah zong kilumkhawm thei hi eite khawng maw. Kisawh kha lo. Ki-itna sungah zung thuk kha khawm lo. A tuamte tua ciang gen leng tel luan nute. Na gen, ka gen man zong mu khol lai nute tua ka gen nop pen. Tua ciangah zuthawl pia, zuthawl pia khit takteh nu le pa a kuan lam le inntek lam zuthawl a piak khit tak uh teh lungkimna neih takteh mi lakah genkhia uh. Maw, mi lakah aw tua ni tua kha inah zuthawl ka pia uh hi, kuaman na na tuh nawn kei un ci-a mi lakah genkhia hi. A thumna bang hi, kitenna bawl uh. Tua pen tu laitaka i Zomite i kalsuan dan ngiat ahi ve, Israel mite zong. A tua lai kawmkalah Joseph tawh kingaih lai-a zuthawl a kipia khin sitset uh. I Mary pen a lai sai. Pasian in hopih in, Mary aw, nungah na gai dinga na sungah naungek a siangtho pia pen Topa Jesu na suak ding hi, ci-a thu a kipiak takteh Mary nuam mahmah ci ve. Mary koi-a om? Amah Nazareth khua a piang hi. Nazareth a kici Israel gamah gam neu pen le khua neu pen hi in, gam a dai pen. Lungsung i zong om se lo, guta lam se lo, inn tawm lua le lai cia maw. Kham gam khawng hi leh inn 30 khawng khua dan hi ziau lel dan hi ve, Nazareth pen. Khua lian peuhmah lo. Ahih ciangah amau pen lungsung i zong kul se lo, inn khang sawn a cih leh a min thei ziau. Vengte a cih leh a min thei ziau. Amau ci mai ni, a kiman gai, a kibehmat gai ahih ciangah kuamah lungsim sia a vom lom lo. Huan khang sawn pa cih leh a min le a innkuan min khempeuh a kithei gai siksek. Tuni khawngah i vengte min kua thei khat zong peuhmah dih kei veng. Na vengte min na theihna vua hong ci lian leng, sorry mahmah ei, ko na na kikan ngei het lo ci ding vive na hi ve uh. Ahi hang Mary te pen tua bangin a kithei Nazareth khua a om. Mary i thupi Pasian a lakna khat pen, khatna kiniamkhiat ci. Nihna thuman thutak gen hi ci. Thumna thu hoih lo thu gen ngei lo. Lina lungduai. Sorry. Lina lungduai ngiat ci ve Mary pen. Lungduai ngiat cinah, tete Pasian zahtak hi ci. A cih bangbanga zong a gamta hinah kiniamkhiat ngiat. Tua hi takcia tua bang dante sung bek mah zong Jesu a suak na na hi mawk nuam ahih cianga. Tua bang dana hong om takteh a cih nading thei nawn lo, lawmnu nau hong pai a tomin ci ni ei. Joseph tawh hong kimuh takteh Joseph inah a Lai Siangtho sung ci ei ve, kheng mai leng hoih vak. Kiteng nai lo zong kisawh kha nai lo a, khatvei mah zong kawi kha nai lo, len kha nai lo a, lawmnu hizah donga nau pai cih pen lem lo hi cin khen sawm hi ci Lai Siangtho in. A iang Pasian Kha Siangtho hong tungin Joseph aw, lunghimawh ken. Na lawmnu gai dinga, tapa piang dinga, lamdang thulakpa vanglian Pasian, tawntungpa nopsakna kumpi kici dinga, a min Jesu na phuak ding uh hi cin Joseph tungah vantung min gen ci hi. Ei khong vantung mite nong gen zong a um lo dih lai ve. Numei gina lo hi teh, kiten mai bang zong kisawh kha nai lo hizah naupai cih bang peuhmah. Leitung ka piankhak zawh numei sungah Topa Jesu suak cih bang za ngei keng ci-a kitom venvente di ve, i tulai pasalte khoi leng maw. Kinak tom lo di ve hang. Ka cihcih sa mang bel ka zi bel um kei bang aw, kei lo tawh mun khat ah neih khat nei vente kici di. Kawlte pau le matengka den ding e. Lungsim sungah lungkip om ngei vet lo ding ahi ve tua Mary pen. A pasal a din tuat leng. Pawlkhat, papi pawlkhatte a zi dik, a zite kizem ding nangawn a phal lo om lai. A kiteng khin ge ta li le nga a nei khin. Kizem di ci le nang bang zon sawm lai ni hia, peuh kici pong mawk. Mary dinmun a om leu cin, a kiteng nai lo hong gai mawk le bang cin, nang lungsim om nam. Khen ding cih lo ngal bangmah leitung om nawn lo di mawk ahi ve. Ahi zongin Joseph in Pasian thu mang a, a piang bangbang piang hen cin, lumkhawm vet a suah khit mateng lumkhawm thei lo di cin, Pasian vantungmi in gen giap hi. Tuni in nungak siangtho, tu laitak bang thupi lo mahmah ahih man Mary pen biakna pawlkhatte na biakna zang uh ahih manin, inn tung nangawn a Mary lim suang uh, Mary lim pai uh, bia uh hi liang i ve. Mary lim tawh khi khin i ve. A hang bang khial a ci hi keng, Mary pen thupi hi. A Israel mi hun lai-ah mel hoih tampi tak om le, Mary sang na hoih zaw om kha ding e. A iang bang hang amah kizang sese. Denai gen teng hi mawk hi, kiniamkhiat, Pasian zahtak, lungduai, thumang, itna nei. Hih teng hong hih khit takte Jesu in ama sungah, hih nu sungah suak leng, hih sisan pana suak kha tun gentehna in ci nei, nungak lai bang om ni ei. Nang pen nungak lai kuamah tawh kiteng zo a kingai nai lo, na lung, nang na sisan pianzia limlim pen. Sia Do Khup dan le ei bongbong nam a cih dan a, i sisan pianzia ngiat pen a lungduai nam hi nak, i sunga piang tate hong tua ci dih na hi mawk ahi ve. Amen. Amen a ci ve ua guai nu. A ka thugen a na ngai ngai mah dan i ua le. Ei pianzia ngiat pen maw, a lungduai nam le i sunga piangte hong lungduai dih hi. Itna nei ngiat ei le i sunga pen bang ci le sakhi a pi san a no san ci pen khangluiten. A kei ngiat zong a heh baih nam phangphang a lungtom ka hih le ka tate zong tua ci hong zuih ding a phamawh. Bang ci le i sisan pana pai hi mawk hi ve. Tua hi cianga Mary a suah theih nadinga bang hang nungak tampi tak kankhia a sittelkhia hiam cih leh amah lungduai, itna nei, Pasian zahtak, thuman thutak a ding ahih manin, ama sungah mi tampi tak om lo, tua bang dan mi tampi tak om lo ahih manin, hoih le hoih tak kei le lungsim hoih a kigen ahih man Mary pen sungah Jesu hong suak na hi mawk hi. Tunin nang le kei i nuntakna sungah maw, Pasian sungah a suak mite mi thak a suak hi. A luinate kikhelin a thak a piang zo hi cin. Nidangin bel dawi bia mi hi mah ni, nidangin kau zong bia ni, ut bangmah hi ni. Na khempeuh a zang hi mah ni, phamawh kei. A iang Jesu tawh na kimu a kipanin, halleluiah, Jesu tawh ka kimu a kipanin nidang tawh kibang nawn lo. Pian kilamdang, khan kilamdang ding hi hang. Halleluiah. Nidanga kikhawm ngei nuam lo khat pen hong kikhawm nuam dinga, nidanga Topa min a phat ngei nuam het lo khat pen phatnopna lungsim bang hang a sung pana a nungta Pasian, a sung pana suakna uh, a sung pana vanglian Pasian a pai tek hi hang ei tu laitak. A suak takpi dingin na sung pana nuntakna Topa na suaksak nuam tua Topa hi. Tua ahih manin nupite bang hangin manpha hiam cih leh, pasal sungah Jesu suak cih bang om ngei lo hi. Bang hanga suak lo mah hiam? Ko pasalte pen numei hi lo. A iang a thu in numeite sung bek a suak a lo, pasalte sungah zong Topa nih vei suahkikna a kici. Tua pen suahkikna hi. Thugen siam khat in suahkikna pen nih vei bek hi ken, thum vei hi ci e. Khat pen bang hia cih leh, tua bang a sermon mona le thum vei suahkikna om hi a cih leh, a zing cianga crusade a bawlna pana kihawlkhia ci e. Tua siapa upa teng pai inah suahkikna nih vei, Lai Siangtho nih vei cia, nang thum vei na cih pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin tuni a kipan sermon nawn ken cia, upa teng a zin a pai, a hotel a va pai. Na khawl dih un na ciah kik man hong gen ning ci. Bang ei a ci. Khatna pen nu gil sung pana i suah hi. Nihna pen Jesu tawh nuntakna i ngahna hi. Thum vei suahkikna pen na teep, na mi gensiat, na khaini muam, na sahdah muam, na zu nek, Na nasep nopnopna, na hanhanna teng tua pen na suahkikna, thumvei suahkikna hi ci a gen le. Aw, tua dan hi le nitakte hun hong zang kik in a ci ci ahi ve. Pan tua pen suahkikna thuma na na gen dan ahi ve. Tua mah bangin tunin numeite sung bek a suak nuam hi kei a, pasalten i haksatna khempeuh i kipasalsakna, hi i kisakna, te i kisakna, pil i kisakna, ahih kei leh Pasian biak khong haivai i kisaksakna teng khempeuh pen tunin Jesu tawh suaksak khawm dih hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga nungta mite pen Topan it in, Pasian in ompih hi. Tua ahih manin ah lamdang khatna thulakpa, bang ci leh lamdang, lamdang i cih tak ciangin, lamdang cih takin lamdang a thulakpa hi in, vanglian Pasian, tawntungpa nopsakna kumpi, hih teng peuhmah pen innkuan sungah suak leh i nupa kal zong kitot om nawn lo ding. I tate zong pil ding, cim ding, i nupa kal zong kitelkhial nam lo. Hih a suah masung teng, Jesu taktak innkuan hong suah masung teng bel nawngkai thei ding e. Ahi hang a suak Jesu taktak nang le kei sungah, na zi sungah suak henla, na pasal sungah suak peuhmah leh, na tate sungah suak in, ka tate sung suak peuhmah leh, koi la nuam lo ding. Ei pen a suak lo tata khong leh zuih zaw e. Piangthak lua kisa in khat veivei lam kei na piangin a piangthak lo khat i nung peuh leh zuihzuih thei e. Tunin i suahna a mantak a suak dingin Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia inla, i pawlpi Revival AG pawlpi sungah, Pasian phuhsa i Revival AG pawlpi sungah Jesu hong suak in cin thumvei muak ziahziah in tute keng khawl ning ei. Khat, nih, thum. Jesu hong suak in. Jesu hong suak in. Jesu hong suak in. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Topan